I've hidden him here. Yarazikoreye arazicika barangije bamuhisha hano kuva icyo gihe. Wise man. Wa mugabo. Wise man. Wa mugabo w'umuhanga. More of his gods. Tubwire byinshi kuri izi mana bite byazo. Ikiri mutamenya ngo ni igiki. First there were 3, but now Ubwa mbere zari imana eshatu. there's only 1 left. Ariko ubu hasigaye imana imwe. Be way to defeat him. Ubwo bivuze ngo hari uburyo bwo kuzitsinda. Tarakamunya? He said once. Only once he heard the god Ngo bwa mbere igeze kumva imana. speak of one he fears. Ivuga ikintu cya mbere itinya. They have a telling of one who wears a mark Gitinya uwo nguwo wambara ikimenyetso. at night. Ikimenyetso. Cya kimenyetso ubona ninjoro. Call it- Umuntu ufite icyo kimenyetso kimeze nk'ikimenyetso ubona ninjoro. Uruwana, Ngo bamwita the uruwa. mark of the hunter, Ngo nicyo kimenyetso cy'umuhigi. brightest star of all heaven. Ndetse nk'inyenyeri yaka kurusha izindi mu ijuru. Niko bamwita. Hakuno nimba ari ufite icyo kimenyetso. He asked if you wear the mark of the hunter. Arabajije ngo icyo kimenyetso yaba ari wowe ugifite cyangwa. Abandi bareba. Hakuno barinzi bari hano. Ha! Without the mark, you cannot bring down the god. Udafite icyo kimenyetso ntabwo washyira hasi izo mana. Koko. Hakuno barinzi uko bakaje bavumbuye ko bene wabo bishwe bivuze ngo hari ababinjiriye. Abantu barijijisha babura aho baca. Babura aho baca. The band on your arm. Buretse. Icyo kintu wambaye ku kaboko wakivanye. Cyari cyase uyu mwana dire. Wakivanye icyo kintu. Saved his life. Where is he? Umugabo atabaye ubuzima bwe wakimuhaye. Ari hehe uwo mugabo? His bones are buried in the sand with all the others. Amagufwa ye bayashyinguye mu mucanga bayashyingura hamwe n'ay'abandi. Hakuno. Why you ask of this man? Ngo yashakaga kumenya impamvu wari ubajije uwo mugabo kubera ko uwo mugabo yari data. Uwo mugabo yari data. Gasani. Filime witonze. Hakuno aba bahise basohoka igitaraganya birukanka baracika bagaruka hakuno hehe muri ya micanga.